denme algo de luz. Denme luz. Una moneda, por favor. Una moneda, por favor. Una moneda. ¡Corte! Esto que acabamos de ver fue una interpretación increíble que se sentía muy real. ¡No! ¡Yo soy inocente! La paleta, Nancy. Usted ha sido sentenciado a cadena perpetua. Usted ha sido sentenciado. Usted ha sido sentenciado a cadena perpetua en el psiquiátrico. ¡No! ¡Yo soy inocente! Juras sin estar manchado. Y en la que actúas de vagabundo. Así que vamos. No, pues primero la que actúa de vagabundo. ¿Por dónde? Allá. En la que tú eres teatro. No, pues ese es muy... Vamos al teatro. Déjame, espera. Es tu calcetín. No te quedes así. Es un blooper. Dante, tengo tu cartilla. Ni modo. No. Bárbara, regaña a Dante, regálale la pila. ¡La pila! Tú que lo ponga a cargar. Sí, pero...